víða sinna heiman lá spor mín. Því ég haminguna fann ei lengur þar. Og hratt ég gekk í fyrstu, uns ég heyrði fótatak. Og háum rómi kallað til mín var. Kallað, bíddu pappi, bíddu mín. Bíddu því ég kem til þín. Æju hljóð svo hratt, að ég rasa lóta. Bíddu pappi, bíddu mín. Ég staðarnam og starð á dóttur mína. Er það stautaði til mín svo hýra og brá. Og við skorti kjart að segja mig að bíllinn býði mín að bera mig langveg henni frá. Hún sagði, bíddu pappi, bíddu mín. Bíddu því ég kem til þín. Æju hljóð svo hratt að ég rasa á dag. Bíddu pappi, bíddu mín. Ráðið ég stóð stund og þagði, en am stað svo lagði aftur heima. Jæja, nú er Katrín að móti byrjað og hér eru tveir mjög lúmskir að æfa sig. Þeir eru tveir að æfa sig, Andri Már og Viðar Örn. Dís, svo hlust engla guðs í paradís. Við göttinu ykkur fann fjálast nú. Og besti á að sveng og rauðan skú. Þau fjörundri sem fann ég út við sjó. Ég fugla skar og líkus með ég bó. Í huganum sem himins hótt ég sví. Og líka geta sungið í þá líf. Hvað gott að vera sem gleðin því. Það sem gerast sögur og ævintýr. Svo er veröldin okkar sem lagar og lokkar svo ljú og hý. Atvinnumaður í samkvæmstensum. Show you.
understand me when everything I do is wrong. You give me hope and consolation. Yeah. Uh-huh. So seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. I'll take you to the candy shop. Yeah. One taste of what I got. Uh-huh. I'll have you spending all you got. Come on. Keep going till you hit the spot. Whoa. You can have it your way. How do you want it? You gon' back that thing up or should I push up on it? Temperature rising, okay, let's go to the next level. Dance floor jam-packed, hot as a tea kettle. I break it down for you now, baby, it's simple. If you be an info, I'll be an info. In a hotel or in the back of the rental. On the beach or in the park, it's whatever you into. Got the magic stick, I'm the love doctor. How your fans teasing you about how I sprung, I got you. Wanna show me you can work it, baby? No problem, get on top, then get to bounce around like a low rider. I'm a seasoned vet when it comes to the shit. After you work up a sweat, you can play with the stick. I'm trying to explain, baby, the best way I can. I'm melting your mouth, girl, not in your hand. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. I'll take you to the candy shop. Hold on. Akkur ertu Brasilía? Ha? Akkur ertu Brasilía? Bara þegar ég fékk vítið og ég skoraði. Veistu um einhvern leikmann í ensku knattspyrnunni? Já. Hvaða leikmann er það? Your crush. Ian Wright. Í hvaða liðir hann? Arsenal. Veistu um einhverja fleiri? Mössun. Í hvaða liðir hann? Í hvað liður hann? Arsenal. Stefan Svart. Hvaða land er hann? Englandi. Ja, Viðar. Hvaða leikur í sjónvarpi núna? Blackburn og Liverpool. Hvernig er staðan? 1-0 fyrir Blackburn. Já. Með hvorum heldurðu? Ha? Með hvorum heldurðu? Blackburn. Hver skoraði fyrir Blackburn? Alan Shearer. Hvað gerist ef að Blackburn vinnur þennan leik? Úrslit. Ha? Komast í úrslit. Komast í úrslit? Mm. Áhörundur á knattspyrnu leikjum á fredagsdaginn. En bikarmeistarar. Það eru englandsmeistarar. Mm. Sjóa. Hvenær áttu þú afmæli við það? 11. mars. Hvað varstu þá gamall? 16 ára. Nei, 5 ára. Ja. Ertu byrjað að æfa fótbolta eitthvað? Já. Hvernig gengur? Bara vel. Já. En hvernig gekk á æfingunni í gær? Þá skoraði ég með létti legu. Aha. Þrjú mörk. Þrjú mörk? Já. Í leiknum? Já. En var eitthvað meira, var skoraði allir í vítum eitthvað? Nei, skoraði ekki bara í vítum. Nei. Það er líka vítakeppni. Já, ég held það. Með hvaða liði spilar við þar? Ég spila með Selfoss. Já, í hvaða flokki? Sjönda. Já. Ert þú yngstur eða ertu elstur? Ég er eldri en einn. Og sóknarmenn Viðar Örn Kjartansson Selfossi og Aron Palomeras Haká. Spila
þessi fríja mér. Started. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now my whole team fucking here. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now the whole team here, nigga. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now my whole team here, nigga. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now the whole team fucking here. I done kept it real from the jump. Living at my mama's house, we'd argue every month, nigga. I was tryna get it on my own. Working all night, traffic on the way home. And my uncle calling me like, where you at? I gave you the keys, so you bring it right back, nigga. I just think it's funny how it goes. Now I'm on the road, half a million for a show. And we started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now my whole team fucking here. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now the whole team here, nigga. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now the whole team fucking here. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now the whole team here, nigga. Always tell stories about the man. Say I never struggled, wasn't hungry, yeah, I doubt it, nigga. I could turn your boy into the man. There ain't really much out here that's popping off without us, nigga. We just want the credit where it's due. I'ma worry about me, give a fuck about you, nigga. Just as a reminder to myself, I wear every single chain, even when I'm in the house. Cause we started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now my whole team fucking here. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now the whole team here, nigga. No new niggas, nigga, we don't feel that. Fuck a fake friend, where your real friends at? We don't like to do too much explaining. Story stay the same, I never changed it. No new niggas, nigga, we don't feel that. Fuck a fake friend, where your real friends at? We don't like to do too much explaining. Sugestão na seleção da Islândia, sai com o número 16, Thorin Vansmans. E entra com o número 18, Vidar Clarksonsson. Keir eftir þessu! Verjast um hvern bolta! Læðið skýrt og hjól segi að þér séð svo kall. Ég opna fyrir þér, þú kemur á eftir mér og segist borga þúsin eftir 11 mínútur. Horfiði núna, horfiði núna. Viðar Örn Kjartansson. Þvílík sending á Rauði Rani sem áttar þess ekki alveg á þessu en náður síðan að klára þetta með stæl. Markið á 13 mínútur 1-1. Þetta eins og FIFA 2012 bara, þetta einhver hérna, þetta tölvuleikja breyta hérna. En frábær sending. Þetta sending ársins klárlega í deildinni. Yeah.
Many emotions shit, so I could never trust a bitch. I tried to help niggas get on, they turned around and spit right in my face, so came in buck, broke and suck a dick. Now when you hear him, it may sound like there's some other shit. Cause I'm not writing anymore, they not making hits. I'm far from perfect, there's so many lessons I done learned. If money's evil, look at all the evil I done earned. I'm doing what I'm supposed to, I'm a writer, I'm a fighter, entrepreneur. Fresh out the sewer, watch me maneuver. What's it to you? The track I lay sick, it's better than basic. This is my recovery, my comeback kid. Psycho again, and I might just blow my bitch, and I almost wish that I would've never made recovery, kid. Cause I'm running a circle with you. I haven't been this fucking confused since I was a kid. So that 20 million records, people forgot what I did. Maybe this is for me, maybe I'm supposed to go crazy. Maybe I'll do. Deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por